A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Oix laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Ziouc Jiem En oc. Ih hnoi aengx caux jienv mbuo mienh muoz-doic duqv caux jienv hoqc Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux zuotc Giduc zoux kuv sic. Zuotc Giduc zoux kuv sic, mbuo aengx borqv jienv yiem Da'yietv Bide da'3 zaang 13 mingh taux 22 yiemc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ndau wuov mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo gunv koi daaih caux jienv doqc oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv juangc jienv ndau wuov muangx Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih. Yaac lengc jeiv laengz zingh Ziouv weic Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux dienx taaih bun mbuo maaih Iu-Mienh nyei dienx taaih, liuz zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix norm dorngx oc, duqv maaih qangx caux jienv ndau wuov hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo Iu-Mienh. Weic naaiv tov Ziouv longc yaac ceix fuqv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih haih nqoi hiaangx jangv jienv mingh, bun mienh haih sienx Tin-Hungh camv jienv mingh oc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo oix ndau wuov mangc naaiv yiemc Ging-Sou yiem Da'yietv Bide da'3 zaang 13 yiemc mingh taux 22. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo lomh nzoih koi daaih caux jienv doqc oc. Ndaauv diqv dien nyei mv baac oix bun mbuo hiuv duqv taux ndau wuov naaiv douc Ging-Sou. Mbuo doqc liuz hitv dangh mbuo manc-manc porv mengh maaih haaix nyungc dongh Ging-Sou njaaux mbuo liuz mbuo haih dorh daaih longc ceix mbuo nyei ziangh maengc fai ni, haaix nyungc qiemx zuqc goiv, haaix nyungc oix zuqc ei Ging-Sou, oix zuqc tiuv, mbuo yaac a'hneiv nyei weic mbuo oix zuotc Giduc zoux nyei kuv sic. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem Da'yietv Bide da'3 zaang 13 mingh taux 22. Se gorngv meih mbuo jorm hnyouv zoux kuv sic, haaix dauh oix hoic meih mbuo? Mv baac maiv gunv meih mbuo weic zoux horpc nyei jauv zuqc siouc kouv, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc, maiv dungx gamh nziex haaix dauh, yaac maiv dungx hnyouv huaang. Yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih Giduc bun ninh zoux Ziouv. Oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv, haih porv mengh bun dauh dauh oix hiuv nyei mienh meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv maaih lamh hnamv. Meih mbuo ziouc maaih waac dau, mv baac oix zuqc longc suonc hnyouv doz-leiz nyei dau ninh mbuo. 16 yiemc. Yaac oix zuqc maaih maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim. Hnangv naaic meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc. Meih mbuo kaux Giduc zoux nyei kuv sic weic ninh mbuo gorngv nyei waac zuqc nyaiv. Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se bun meih mbuo laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaix zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Giduc weic zuiz daic, yietc nzunc dorngx yietc liuz. Yietc laanh maiv maaih zuiz nyei mienh div zuangx zuiz-mienh daic weic dorh mbuo taux Tin-Hungh. Giduc nyei sin zuqc daix daic mv baac Singx Lingh bun ninh aengx nangh daaih. Ninh kaux Singx Lingh mingh zunh doz bun wuonx jienv loh wuov deix mienh nyei wuonh muangx. 20 yiemc. Se dongh Yonaa gapv nzangv wuov zanc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv zuov jienv, mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix. Yiem nzangv gu'nyuoz nyei mienh ziouc kungx maaih hietc laanh hnangv kaux wuom duqv njoux. Naaiv wuom biux mengh jiex wuom nyei leiz, dongh ih zanc njoux meih mbuo naaiv nyungc leiz. Naaiv maiv zeiz nzaaux sin zaangc nyei dienh, se longc ziepc zuoqv nyei laangh fim laengz gan longx Tin-Hungh. Naaiv nyungc leiz njoux meih mbuo, weic zuqc Yesu Giduc daic mingh aengx nangh daaih. Ninh zungv faaux tin-dorngh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, yaac maaih zuangx fin-mienh caux yiem ndaamv-lungh yietc zungv maaih lingc maaih qaqv nyei yiem ninh nyei buoz-ndiev. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux oc. Yie mbuo hnamv jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih oc. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei za'eix, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv a'hneiv bun meih nyei douc waac mienh. Fiev jienv laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac haih dorh daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo haih doix Ziouv Yesu, hnangv Ziouv Yesu, zuotc Ziouv Yesu Giduc nyei maengc. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei lengc jeiv daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo se dongh Ziouv hnamv nyei mienh. Weic naaiv Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec ceng meih. Yie mbuo zorqv ih hnoi zunh nyei kuv fienx bun muangx nyei duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Bangc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv dorh zunh nyei mienh caux muangx nyei mienh haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Laengz zingh Ziouv oc. Naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih, duqv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv zuotc Giduc zoux kuv sic. Yiem 1 Bide 3 zaang 13 mingh taux 22 yiemc ndaauv da'nyeic. Mv baac yiem naaiv mbuo oix nzutv zunv daaih benx buo norm dorngx dongh longc jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se maiv zeiz dongh mbuo bieqc hnyouv nyei hnamv taux nyei. Weic naaiv Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun mbuo jorm hnyouv zoux kuv sic fai zoux horpc nyei jauv. Naaiv se da'yietv. Da'nyeic, Tin-Hungh nyei za'eix se oix liuc leiz ziangx hnyouv, bun mbuo liuc leiz ziangx hnyouv zoux zingh ginx. Eix leiz se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo horpc zuqc maaih zingh ginx nyei waac. Naaiv se Ziouv nyei za'eix, oix meih caux yie liuc leiz ziangx zoux zingh ginx. Tin-Hungh nyei za'eix da'faam se oix bun mbuo laengz zipv Tin-Hungh njaaux nyei waac, laengz zipv Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv se buo nyungc dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zuotc Giduc zoux nyei kuv sic. Mbuo nzuonx gorn daaih yiem 13 mingh taux 14, Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc jorm hnyouv zoux horpc nyei jauv fai zoux kuv sic. Weic haaix diuc oix zuqc jorm hnyouv zoux horpc nyei jauv? Maiv gunv mbuo zuqc hoic, zuqc siouc kouv, mbuo yaac oix jorm hnyouv. Naaiv se mbuo zuotc Giduc. Maiv gunv mbuo zuqc ging-borqc. Yiem 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Mv baac maiv gunv meih mbuo weic zoux horpc nyei jauv zuqc siouc kouv, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc, maiv dungx gamh nziex haaix dauh yaac maiv dungx hnyouv huaang. Mbuo zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic fai zoux horpc nyei jauv, maiv gamh nziex, maiv dungx hnyouv huaang. Zoux kuv sic, zoux horpc nyei jauv maiv dungx gamh nziex. Ih jaax hnoi lungh ndiev mienh za'gengh buatc hnangv naaic. Zoux longx nyei mienh oix zoux kuv sic, oix zoux horpc nor, gamh nziex doic maiv a'hneiv. Mienh camv maiv buatc caux fai nzengc camv mienh maiv oix nor, maiv gunv mbuo hnamv oix zoux longx nyei jauv, zoux kuv sic nor, mbuo zoux haaix nor? Gamh nziex camv dauh, gamh nziex doic maiv a'hneiv. Hnangv gorngv mbuo gorngv nyungc zeiv, gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo bieqc ninh ndiev domh mungv, buangh nziaauc doic dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh nziaauc sieqv nziaauc dorn, mingh hopv diuv, zoux pi li pa'laaix laaix nor, hnangv nor, se gorngv mbuo maiv oix ei jienv naaic deix jauv zoux nor, mbuo ziouc gamh nziex mienh maiv oix caux mbuo zoux doic, fai gamh nziex mbuo nyei doic maiv zipv mbuo benx doic, mbuo oix zuqc siouc kouv, oix zuqc ndoqc, mv maaih haaix dauh zoux doic. Maaih mienh hnangv naaic buangh zuqc naaic deix jauv nyei fai? Gamh nziex doic maiv zipv mbuo benx doic weic zuqc mbuo oix zoux ei Ging-Sou nyei waac, oix zoux horpc nyei jauv, maiv oix ei baamh gen, oix ei mienh zoux nor, mbuo gamh nziex nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou orn Giduc nyei mienh, Bide gorngv maiv dungx gamh nziex. Se gorngv meih oix zoux kuv sic, oix zoux horpc nyei jauv, oix ei Ging-Sou nyei waac, maiv dungx gamh nziex, maiv gunv mienh maiv a'hneiv meih, maiv gunv meih zuqc siouc kouv, meih zuqc ging-borqc, mv baac meih maiv dungx gamh nziex, weic zuqc mbuo oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Weic haaix diuc? Zoux horpc nyei jauv bun mbuo maaih orn-lorqc. Zoux horpc nyei jauv bun mbuo maaih orn-lorqc. Naaiv se zien orn-lorqc dongh yiem Tin-Hungh daaih. Tidatc Sou 2 zaang 14 yiemc gorngv hnangv nor. Yie oix doqc norm dorngx yiem Tidatc Sou. Tidatc 2 zaang 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Ninh weic mbuo siev ninh ganh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx, leih ndutv yietc zungv waaic sic, orqv nyei sic. Ninh yaac nzaaux mbuo cing-nzengc daaih benx ninh ganh nyei mienh. Mbuo ziouc jorm hnyouv nyei zoux nyungc-nyungc kuv sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo ziouc jorm hnyouv nyei zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu nyei mienh se dongh duqv Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo daaih, mbuo ziouc zoux kuv sic. Mbuo duqv njoux ndaangc, mbuo cingx daaih zoux kuv sic. Maiv zeiz zoux kuv sic weic duqv njoux. Maiv zeiz mbuo zoux kuv sic, mbuo zoux horpc nyei jauv, oix ei Tin-Hungh, zoux ei Tin-Hungh nyei jauv weic bun mbuo oix duqv njoux, oix duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, oix duqv faaux tin-dorngh, mbuo ziouc hnangv naaic zoux. Maiv zeiz oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo zoux longx, mbuo zoux kuv sic, mbuo zoux horpc nyei jauv se weic mbuo duqv njoux hnangv Tidatc gorngv. Ziouv Yesu Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mbuo ziouc jorm hnyouv nyei zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo ziouc jorm hnyouv nyei zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo zoux kuv sic se weic zuqc mbuo duqv njoux ndaangc. Maiv zeiz mbuo zoux kuv sic weic duqv njoux, mv baac mbuo duqv njoux liuz mbuo zoux kuv sic. Mbuo zoux nyungc-nyungc kuv sic weic zuqc mbuo ih zanc duqv njoux mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih duqv njoux mi'aqv fai? Meih duqv sienx kaux Ziouv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv mi'aqv fai? Se gorngv meih koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc liuz nor, meih horpc zuqc zoux kuv sic oc. Maiv dungx bun bieqc hnyouv dorngc. Maaih ziex dauh mienh gorngv, O, Tin-Hungh gorngv mbuo maiv zeiz zoux kuv sic weic duqv faaux tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh maiv qiemx zuqc zoux kuv sic weic zuqc mbuo zoux kuv sic maiv haih tengx mbuo faaux tin-dorngh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, hnangv naaic se bieqc hnyouv dorngc oc. Naaic se maiv zeiz Ging-Sou njaaux nyei waac. Naaic se mbuo gorngv-baeqc gorngv nyei jauv. Naaic se mienh jaiv sin nyei waac, maiv oix zoux kuv sic, maiv oix zoux horpc nyei jauv. Zeiz nyei, kuv sic maiv tengx bun mbuo faaux tin-dorngh. Zeiz nyei, kuv sic maiv tengx meih nduov faaux tin-dorngh. Mv baac meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, meih duqv faaux tin-dorngh se weic Tin-Hungh nyei en. Meih duqv Tin-Hungh nyei fuqv se weic bun meih zoux kuv sic hnangv Tidatc gorngv. Mbuo duqv njoux, mbuo duqv Yesu tengx mbuo liuz, mbuo ziouc zoux jorm hnyouv nyei zoux nyungc-nyungc kuv sic. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Giduc mienh, se benx yietc dauh dongh zoux kuv sic nyei mienh, horpc zuqc zoux kuv sic. Ging-Sou hnangv nor gorngv, zoux nyungc-nyungc kuv sic. Haaix nyungc dongh zoux kuv sic, haaix nyungc dongh zoux horpc nyei jauv, mbuo gunv zoux. Naaiv se mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv kaux kuv sic duqv faaux tin-dorngh, weic zuqc mbuo duqv njoux liuz mbuo zoux kuv sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Giduc mienh oix zuqc zoux kuv sic, weic zuqc mbuo duqv njoux liuz, mbuo zoux kuv sic. Mbuo maiv zeiz zoux kuv sic weic duqv njoux. Naaiv se maiv fih hnangv dongh caux maiv sienx nyei mienh. Maiv sienx nyei mienh nor zoux kuv sic weic duqv faaux tin-dorngh. Mv baac sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo duqv faaux tin-dorngh duqv njoux liuz, mbuo cingx daaih zoux kuv sic, zuotc Giduc zoux nyei kuv sic. Da'nyeic norm hoc-dauh gorngv, liuc leiz ziangx hnyouv zoux zingh ginx. Ging-Sou yiem 15 yiemc. Da'yietv Bide 3 zaang 15 yiemc. Yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo oix zuqc taaih Giduc, bun ninh zoux Ziouv. Yiem mbuo nyei hnyouv oix zuqc taaih bun ninh zoux Ziouv. Maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz oix zuqc goiv hnyouv zoix yungz daaih zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, oix zuqc sienx kaux ninh. Se gorngv mbuo maiv sienx ninh, mbuo maiv haih bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv maiv zeiz? Weic naaiv se gorngv mbuo sienx Yesu, goiv hnyouv sienx Yesu nor, bun cing mbuo bun Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Bide cingx daaih gorngv, yiem meih mbuo nyei hnyouv oix zuqc taaih Giduc, bun ninh zoux Ziouv. Oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv, haih porv mengh bun dauh dauh oix hiuv nyei mienh. Meih mbuo weic haaix diuc hnamv naaiv maaih lamh hnamv, meih mbuo ziouc hnangv maaih waac dau mv baac oix zuqc longc nzuonx hnyouv doz-leiz nyei dau ninh mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, liuc leiz ziangx hnyouv zoux zingh ginx. Mbuo hnangv zoux zingh ginx, porv mengh, bun dauh dauh oix hiuv taux mbuo maaih sienx fim nyei jauv hnangv haaix. Mbuo hnangv haaix nor maaih lamh hnamv, oix zuqc liuc leiz ziangx, mbenc ziangx, porv mengh bun mienh dongh naaic mbuo nyei mienh. Maiv daan naaic, liuc leiz ziangx hnyouv weic dau dongh maaih mienh naaic mbuo nyei jauv. Mbuo oix zuqc longc suonc hnyouv dau dongh naaic mbuo taux sienx fim nyei jauv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, haaix dauh dongh gorngv laengz fai haaix dauh gorngv mbuo benx Giduc mienh nor, wuov dauh horpc zuqc maaih zingh ginx nyei waac. Wuov dauh oix zuqc maaih ganh nyei zingh ginx waac. Wuov dauh oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv zoux zingh ginx. Haaix dauh gorngv sienx Yesu liuz mv baac corc maiv haih zoux zingh ginx nor, peix fuc haic oc, mienh muoz-doic. Haaix dauh gorngv, Ov, yie sienx Yesu liuz aqv, mv baac maiv maaih zingh ginx nyei waac, maiv haih liuc leiz ziangx, maiv haih zoux zingh ginx nor, peix fuc haic. Gorngv ninh hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc maaih zingh ginx nyei waac. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo oix zuqc maaih Ging-Sou nyei waac, dongh Ging-Sou fai Singx Lingh zoux gong goiv mbuo nyei hnyouv nyei zingh ginx. Naaiv se dauh dauh oix zuqc maaih. Dauh dauh oix zuqc liuc leiz ziangx porv mengh bun maiv sienx nyei mienh fai sienx naaic taux mbuo nyei, mbuo haih zunh fai haih zoux zingh ginx bun mienh maiv sienx nyei duqv muangx haic. Liuz ninh mbuo aengx haih goiv hnyouv sienx fai ni. Naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zoux zingh ginx maiv zeiz kungx fin-saeng ganh oix zuqc zoux hnangv. Bide fiev naaiv zeiv fienx maiv zeiz fiev bun zoux fin-saeng yiem jiu-baang nyei mienh doqc, yaac maiv zeiz fiev daaih bun ndo wuov doqc Ging-Sou nyei mienh doqc hnangv, fai maiv zeiz fiev daaih bun haengh douh doqc oc. Naaiv fiev daaih bun Giduc mienh, sienx Ziouv nyei mienh, dongh faatv nzaanx yiem camv norm saengv, zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, gorngv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv, liuc leiz ziangx, mbenc ziangx zingh ginx waac weic porv mengh weic dau dongh maiv sienx nyei mienh naaic nyei waac, taux mbuo hnangv haaix nor haih duqv daaih sienx Yesu. O laengz zingh Tin-Hungh, naaiv caamx yie mbuo yiem Zingh Maix jiu-baang, yie mbuo naaiv norm hlaax duqv muangx camv dauh nyei zingh ginx waac, dongh ninh mbuo duqv sienx Yesu daaih hnangv haaix. Singx Lingh hnangv nor zoux gong bun ninh mbuo goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Ninh mbuo duqv zoux zingh ginx, ninh mbuo mbenc ziangx yaac zoux zingh ginx yiem jiu-baang. Weic taux setv mueiz naaiv norm hlaax yie mbuo oix maaih jiex wuom nyei leiz, tengx naaiv deix mienh muoz jiex wuom nyei leiz. Ninh mbuo ziouc liuc leiz ziangx hnyouv zoux zingh ginx, bun jiu-baang duqv muangx haiz ninh mbuo hnangv haaix nor zoix yungz daaih, hnangv haaix nor sienx Yesu. O za'gengh laengz zingh Ziouv. Duqv muangx liuz mienh nyei zingh ginx waac za'gengh orn hnyouv camv gorngv, Tin-Hungh za'gengh hnamv lungh ndiev mienh, hnangv haaix nor njoux sienx Ziouv nyei mienh. Fih hnangv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv douc Ging-Sou mbuo zuqc zuotc Giduc nyei nyungc. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv zoux zingh ginx. Maiv gunv mbuo mingh taux haaix, mbuo zuqc maaih nyei mbuo nyei zingh ginx waac bun taux maiv sienx nyei mienh. Da'faam norm dorngx fai houx-dauh se laengz zipv Tin-Hungh nyei za'eix, yiem 16 mingh taux 17 yiemc, borqv jienv mingh taux 22. Yaac oix zuqc maaih maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim hnangv naaic. Meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc meih mbuo kaux Giduc zoux nyei kuv sic, ninh mbuo ziouc weic ninh mbuo gorngv nyei waac zuqc nyaiv. Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se bun meih mbuo laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaix zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, nzunc baav siouc kouv nyei jauv mbuo maiv a'hneiv, mbuo maiv oix buangh. Mv baac nzunc baav benx Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo oix zuqc laengz zipv Tin-Hungh nyei za'eix. Nzunc baav Tin-Hungh nyei za'eix bun kouv naanc, weic bun mbuo hlo faaux, weic bun mbuo zoux kuv sic, siouc kouv, weic bun mbuo kaux Tin-Hungh. Da'faam yiemc 14 hnangv nor gorngv, Mv baac maiv gunv meih mbuo zoux horpc nyei jauv zuqc siouc kouv nor, meih mbuo ziouc haaix nor maaih orn-lorqc. Nzunc baav siouc kouv nyei jauv bun mbuo maaih orn-lorqc, bun cing mbuo benx Giduc nyei mienh. Bide yaac borqv jienv yiem 18 jiez gorn mingh gorngv taux Giduc zoux nyungc zeiv. Ziouv Yesu Giduc hnangv haaix nor njoux lungh ndiev mienh, hnangv haaix nor siouc kouv weic njoux lungh ndiev mienh. Aengx borqv jienv mangc taux Noyaa. Noyaa nyei lungh ndiev fih hnangv. Noyaa se kuv mienh muangx Ging-Sou nyei waac, muangx Tin-Hungh. Ninh gapv nzangv, ninh muangx gan Tin-Hungh nyei za'eix, zipv Tin-Hungh nyei za'eix liuz, siouc kouv weic Ziouv nyei za'eix. Ninh gapv nzangv, mienh maiv a'hneiv saaux yaiv ninh. Mv baac weic ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh ei Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh njoux ninh. Ging-Sou gorngv yiem ninh nyei seix zeiv kungx maaih hietc laanh hnangv duqv njoux maengc, njoux cuotv wuom daaih. Mbuo mienh waac faan nyei Ging-Sou doqc liuz haiz bun mbuo haih bieqc hnyouv dorngc. Yiem 1 Bide 3 zaang 20 yiemc, setv mueiz mbuo hnangv naaiv faan, mbuo faan gorngv, se dongh Noyaa gapv nzangv wuov zanc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv zuov jienv, mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix, yiem nzangv gu'nyuoz nyei mienh zoqc, kungx maaih hietc laanh hnangv kaux wuom duqv njoux. Setv mueiz ninh gorngv kungx maaih hietc laanh hnangv kaux wuom duqv njoux. Naaiv ninh nangv diqv dien mingh, zien-zien faan se oix zuqc hnangv naaiv gorngv, kungx maaih hietc laanh hnangv njoux cuotv wuom daaih fai maaih maengc njoux cuotv daaih yiem wuom, maiv zeiz kaux wuom duqv njoux. Weic zuqc mbuo maiv zeiz kaux wuom duqv njoux. Mbuo kaux Tin-Hungh nyei en, kaux Ziouv Yesu Giduc duqv njoux, mv baac naaiv se njoux mbuo yiem wuom cuotv daaih. Janx-Taiv waac fai Loz-Waac nyei eix leiz se hnangv naaic. Eix leiz hietc laanh maiv duqv guangc maengc, maiv zuqc guangc, maiv zuqc daic, duqv njoux cuotv daaih, yiem wuom cuotv daaih. Liuz 21 yiemc se daaih gorngv naaiv wuom biux mengh haaix nor? Biux mengh jiex wuom nyei leiz. Wuom biux mengh taux jiex wuom nyei leiz. Mbuo gorngv taux jiex wuom nyei leiz se dongh mbuo liepc dingc hnyouv gan Tin-Hungh, se dongh njoux meih mbuo naaiv nyungc leiz. Naaiv maiv zeiz nzaaux sin zaangc nyei dienh. Jiex wuom nyei leiz maiv zeiz mbuo bieqc wuom mingh ziouc nzaaux sin zaangc nyei dienh. Mv baac eix leiz yiem hnyouv ndo nyei gorngv, mbuo za'gengh duqv zoix yungz daaih nyei mienh, mbuo za'gengh duqv Ziouv nzaaux nzengc, bangc kaux Ziouv nyei Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei maengc. Jiex wuom nyei leiz se benx fai jangx-hoc biux mengh taux mbuo zoix yungz daaih nyei mienh, Tin-Hungh njoux nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo laengz zipv Tin-Hungh nyei za'eix, maiv gunv zuqc siouc kouv, mv baac setv mueiz maaih orn-lorqc. Zien nyei fai? Zien haic, mienh muoz-doic. Ging-Sou gorngv yiem 22 yiemc, ninh zungv faaux tin-dorngh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, yaac maaih zuangx fin-mienh caux yiem ndaamv-lungh yietc zungv maaih lingc maaih qaqv nyei yiem ninh nyei buoz-ndiev. Ni, Yesu Giduc laengz siev maengc siouc kouv daic yiem ziepc nzaangc jaax, setv mueiz daaih ninh duqv yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, maaih lingc maaih qaqv gunv nzengc nyungc-nyungc, nyungc-nyungc yiem ninh nyei buoz-ndiev. Siouc kouv setv mueiz maaih orn-lorqc. Mienh muoz-doic, meih siouc kouv weic kuv fienx, meih siouc kouv weic Ziouv nyei jiu-baang, siouc kouv weic Ziouv nyei za'eix, siouc kouv weic oix ei Ging-Sou nyei waac zoux, setv mueiz daaih meih maaih orn-lorqc. Setv mueiz daaih hnangv Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh bouh ninh faaux hlang, weic zuqc ninh gunv nzengc maanc muotc, nyungc-nyungc yiem ninh nyei buoz-ndiev. Mienh muoz-doic aac, meih oix maaih zien orn-lorqc fai? Zien orn-lorqc se yiem Tin-Hungh daaih. Zien orn-lorqc se dongh mbuo laengz zipv Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo ei Ging-Sou nyei waac, ei Ziouv nyei za'eix zoux nor, maiv gunv ninh siouc kouv, maiv gunv buangh ging-borqc, maiv gunv zuqc mienh daanh, zuqc mienh maiv a'hneiv, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, zuqc mienh laanh, mv baac setv mueiz maaih orn-lorqc. Setv mueiz maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo hiuv gorngv mbuo duqv ziepc zuoqv nyei muangx Ging-Sou, mbuo duqv ziepc zuoqv nyei zuotc Giduc nyei nyungc zoux, mbuo duqv ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh nyei waac, hnangv Noyaa, hnangv Ziouv Yesu. Setv mueiz daaih njoux cuotv maengc, setv mueiz daaih maaih orn-lorqc. Mienh muoz-doic aac, meih ni? Meih oix maaih zien orn-lorqc nyei fai? Meih oix maaih yietc liuz nyei ziangh maengc fai? Tov Ziouv korv-lienh yaac tengx mbuo lengc jeiv ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv tengx mbuo. Maiv gunv ih hnoi meih buangh zuqc nyei haaix nyungc, Ging-Sou yie oix nzutv zunv dongh mbuo hoqc nyei ih hnoi, mbuo zuqc zuotc Giduc nyei nyungc zoux. Sienx Ziouv nyei mienh, Giduc nyei mienh, zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix, maiv gunv zuqc siouc kouv, oix zuqc da'yietv jorm hnyouv zoux kuv sic, jorm hnyouv zoux horpc nyei jauv. Naaiv se benx da'yietv. Meih se hnamv mangc gaax, Maaih haaix nyungc bun meih haih jorm hnyouv zoux kuv sic, zoux horpc nyei jauv, maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, nanv wuonv Ging-Sou nyei waac, jorm hnyouv zoux oc. Da'nyeic daaih, liuc leiz ziangx hnyouv zoux zingh ginx. Meih se hnamv mangc gaax, se gorngv ih hnoi meih oix zuqc zoux zingh ginx nor, meih duqv mbenc ziangx zoux zingh ginx porv mengh dau mienh dongh naaic meih taux meih sienx Tin-Hungh nyei jauv, meih haih zoux zingh ginx duqv nyei fai? Se gorngv maiv gaengh nor, oix zuqc gaanv liuc leiz ziangx oc, weic bun mbuo haih zoux zingh ginx. Da'faam, oix zuqc laengz zipv Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv Tin-Hungh nyei za'eix oix zuqc bun mbuo siouc kouv, mv baac setv mueiz oix zuqc jangx jienv gorngv, ninh maaih orn-lorqc. Setv mueiz daaih ninh maaih orn-lorqc. Maiv gunv yiem baamh gen oix zuqc siouc kouv, mv baac setv mueiz maaih orn-lorqc. Naaiv se Ziouv Ging-Sou nyei waac maiv dungx la'kuqv. Oix zuqc nanv wuonv, oix zuqc sienx Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv dauh dauh dongh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo dingh njiec, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv longc diqv dien ziangh hoc daux gaux. Yie oix lengc jeiv nyei daux gaux weic mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei mienh. Tov Ziouv nyei fuqv njiec taux dauh dauh mienh nyei maengc, bun mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zoux, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv tipv qaqv, tipv cong-mengh, yaac caux dongh yiem. Yie lengc jeiv daux gaux weic muangx naaiv deix Ging-Sou nyei mienh muoz, maiv gunv fu'jueiv, domh mienh, jangx m'sieqv, dauh dauh mienh muoz-doic dongh maaih hnyouv oix zuotc Giduc zoux kuv sic, oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv tengx dauh dauh jorm hnyouv zoux kuv sic, zoux horpc nyei jauv, maiv gunv ninh mbuo nyei maengc buangh zuqc siouc kouv. Tov Ziouv yaac orn hnyouv. Tov Ziouv tengx dauh dauh haih liuc leiz ziangx hnyouv zoux zingh ginx, yaac haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ei Ziouv nyei za'eix, weic zuqc mbuo hiuv gorngv ei Ziouv nyei za'eix nyei mienh, setv mueiz daaih ziouc maaih orn-lorqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv tipv qaqv bun dauh dauh mienh muoz-doic maaih orn-lorqc yiem zien Ziouv Tin-Hungh daaih. Tov Ziouv ganh ceix fuqv mienh muoz-doic, dongh jorm hnyouv muangx yaac jorm hnyouv gan Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx ndau wuov Ging-Sou nyei waac orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776。